Eifion Williams fi. Dwi wedi bod yn chwarae i Clwb Pêl-droed Llanrug ers 34 mlynedd. Dwi wedi bod yn chwarae i'r tîm ieuenctid os o'n i'n 6 oed. A wan dwi'n rheolwr tîm cyntaf. Ers 4 mlynedd lan, da ni wedi bod yn haen 4 yn y North Wales Coast. Da ni'n neud y dda tymor yma, da ni'n 6 ar hyn o bryd, a mae yna ddigon o gemau i chwarae wan i gallu gorffen yn drydydd yn yr gyngrair. Pentraeth yn ni'n gwneud beth yw. Yn bythefnos yn ôl, nath ni droi o 2-2 neu nhw. Perfformiad siomedig gyda ni adeg yna, ond gobeithio mae'r tîm ni ar bapu fod yn gryfach a gobeithio ennill heddiw. Dechrau newid yn ar y deg? Roed y music on, ie. Music on? Let's go ta. So, da ni wedi cael eich yn barod, dwi wedi trwy team talk efo gen boys. So, 4-3-3 dyn ni'n cychwyn heddiw. Wedyn, Rob, Ifs, 2 holding midfielder. You gonna shout, boys, come on! Dal y pel i fewn, Ows! Sut wyt ti, fatha cyn dod allan, wyt ti'n dal i gael y nyrfa mawr yma cyn y gem? O, yndi. Mae'n cychwyn pan bora, yndi. Dwi eisiau ni'n siŵr. Dwi'n mynd i golli dim un gem. Dwi eisiau curo bob gem. Da ni gallu. So mae nerfa yna bob tro. Mae'n cychwyn os Wener hefyd. Lle dwi'n poeni. Pwy sy'n mynd i ffonio fi, tecsio fi ben bora di Sadwrn, dwi'n mar gael. A wedyn, o, Lucas! Wel da, Kev! Mae'n dechrau da, wedi gwir, 4 awr wedi bod. So ni wedi gallu bod 2 deilym i fyny. Yn y munud gyntaf, gath ni gyfle, gath y keeper ni sef da, ond da ni'n dechrau setlo fo ni fewn y gêm, a gobeithio gawn ni 1 neu 2 arall yn hanner amser, wedi gwir. Stepi fewn di, stepi fewn! Ti'n hapus efo beth ti'n weld hyd yma felly? Eitha hapus. Dwi'n meddwl sy'n ni dal yn gallu cael nhw lawr yn bach yn gynt. Maen nhw weld yn gyntaf i'r ail bêl gynta ni. Mae'n 2 dim ond i Llanrug, Clwb Lloyd. Rebound off y postyn gen Owain efo hedar, dyn nath o taro i bottom corner wedyn. Ond yn y lwcus i Kev fan, mae o'n newid lawr, mae o di twistio ben glin. Di gorfod dod â Jake ar wan i ganol cae, a dod o Owain ar y wing i'r ochr y dde. Yn lle Clwb Lloyd ar gyfer gweddill y gêm ar hyn o bryd. Asad y draed! Da iawn di, well done! Cal, no, tid, Cal! Dyn Jake! Well done, oh! A lwcus sad! Oh, bloody hell! Pam mae fyna? Cewch chi o'n ta. Pob i slawr ar ei boys. Be nath ni ofyn yn dechrau'r gêm oedd y work rate yna, ia. Da ni wedi cael o heddiw. So mae dechrau second half na'n dod yn hollol bwysig wan. Bo ni'n gallu controlio'r gêm a gobeithio cael y 3 gol na. Da chi wedi cychwyn yr ail hanner mewn ffordd positif iawn? Do, un o'r nes i ofyn nhw, dod allan. Oedd fath o 2 dim i fyny, y gol nesaf yn bwysig. Da ni wedi cael o yn y 5 munud gyntaf. Gobeithio cael y 4 gol. O, na, goed! Allan i di! Mae wedi cael shot i mewn ref! Da ni wedi ildio cic ysmotin yn hwyr yn y gêm. Dyna oedd yn eitha gyffyrus, ydy gwir. Efo 3-0 i fyny, wedyn wan mae'n 10 munud yn dod yn galad ydy. So, fe rhaid i ni godi'r tempo nôl i fyny fan a gobeithio cael 1 gol arall i orffen y gêm. Gwyn ni'n ymlacio am y 5 munud olaf, ond ia, wel, bach yn nerfus wan. Gwyn ni weld beth ni'n ddigwydd yn y 5 munud nesaf. Faint ar ôl fi o gwybod pryd dwi'n mynd i siawr? 3 munud i fynd. O, dwi'n mynd i siawr. Dwi'n mynd i siawr ta. Da iawn, well done. All the best, well done, well done, well done. Cheers, well done. So da camera swy o aml i chi? Ia? Shh, calm down, cyd moch, Pob iawn ar. A lwcus, ond beth sy'n bwysig ydy y reaction o'n os ferchar i cael y 3 points.
Ni cael y 3 points, ni cael y 3 points do. Hwna sy'n bwys. A un arall. Sgolfanol. Pob dod trwy'r drws. Well done, boys. Pob neu clap. Gewch chi showers, a pub, a few pints.